Nan di honorabel miembro señor Mercelina, si Kòrsou por karga CMC finansieramente i si esaki lo ta e kaso un dia, di parti di gerensia nos ta kere ku si. Manera mi a splika tambe riba e kontesta di señor Martina, e pregunta di señor Martina hoy, tin tres punto di enfoke, unu ta saneashon di debenan atrasá ku partidonan ta papiando ku otro, e di dos ta Kon ta yega na un presupuesto di kuido ku ta kubri gastunan? E den esaki e rapòrtnan di KPMG ta sumamente importante. Anto di tres ta e reforma ku tin ku hasi den henter e kadena di kuido pa por mitigá e e subida di petishon di kuido ku nos ta mira di 10% pa aña. Dus esei ta e tres áreanan di enfoke i nos ta kere ku tin sufisiente sèn den e kadena di salubridat di kuido, pero tin hopi waste manera nos ta bisa i esakinan ta puntonan di atenshon Ku nos no por warda mas pasobra e apertura di CMC nos no ta na dies pa 12, nos ta dies pasá 12 pasobra el a trese tur e retonan ku tin den kadena di kuido, el a trese nan hopi kla riba panorama. E di dos pregunta, ex inspektor Huurman a hasi un vergelijking entre COC i CMC, esaki ta korekto? Kon CMC ta mira esaki? Bon, nos no a tuma nota di e vergelijking aki, dus mi no por bai elabora riba esaki awor aki. Si nos por haña vergelijking, gustosamente nos lo analisá esaki. E di tres pregunta, si tin otro inisiativanan ku ta wòrdu hasi pa tene e kuido pagabel i tene e kuido aksesibel, betaalbaar en toegankelijk. Sigur ku si. Manera nos a trese dilanti tambe den e presentashon, un dje liñanan kòrá den henter e maneho di hospital ta e kalidat di kuido i kon ta hasi pa garantisá esaki ta e parti di akreditashon i mará na esaki tin ku hasi esfuersonan no solamente den hospital pero den henter e kadena di kuido pa kontrolá bo tuname, bo oumento di pashènt ku tini, pasobra si esaki sigui subi nos por solushoná tur kos awe pero aki tres aña nos ta pega pa e parti di aksesibilidat. Anto e parti di pa ta pagabel, betaalbaar, tambe hopi hopi importante pa e reformanan pasobra si no nos ta sigui manera nan ta bisa bo ta dwel met de kraan open den CMC anto bo no por kontrola gastunan den bo kuido hospitalario di e forma aki nunka. Di kuater, kon Parlamento por sostené e proseso pa yega na un un operashon duradero i saludabel di infrastruktura? Nos ta nos ta brasa e inisiativa aki grandemente i nos ta kere manera nos ta trese dilanti ku nos mester hasi esaki konhuntamente. E potenshal di CMC pa Kòrsou ta sumamente grandi, sumamente. Grandi ku i nos ta konvensí ku si tur tur stakeholdersnan bota nan nishi den mesun direkshon nos por krea un perla pa Kòrsou pero tambe un perla pa Karibe ku mañan ku Dios ke nos tur por ta orguyoso di dje ku ta dunando e kuido na nos pueblo ku nos pueblo meresé pero tambe dunando e kuido den regio. Di sinku pregunta e budget di CMC di 80 pa 90 miyon mas karu kon Largu mas por carga esaki. Bon, nos ta trece dilanti den nos den nos presentacion, mi colega Carina tambe a elabora riba dje, awor ki ta un punto sumamente importante caminda e accountant ke mira di ki forma ta garantisa going concern. Señor Martina, nos tin un interruptie mas di señor Mercelina. Señor Martina por a paga e mic pa mi? Danki. Danki, Madam President. Sí, mi a skucha señor Martina su kontestanan awor aki riba mi preguntanan. Anto, pa mi te ainda e no ta zona konkreto i hasta la zona un tiki manera un historia un tiki politiko. So Perla del Caribe, Perla del Mar, Perla der tur kos, fantástiko, pero pa ki temporada nos ta mira esaki ta un kos faktibel? Pa ki momento nos ta mira ku di bèrdat Kòrsou lo por karga e CMC si nos sigui kumpli ku e manera ku nos ta bayendo awor aki? Dus ami ke djis komprondé esei pa nos por ta muchu mas konkreto ku si di bèrdat nos ta kere ku Kòrsou por karga CMC i logra tur lokual ku nos tin proponé ku e vishon. Danki despensa. Danki señor Marcelina. Señor Martina lo por contesta señor Marcelina y despues sigui cu contesta riba e otro preguntanan. Sí, danki pa e pregunta adicional, honorabel member señor Mercelina. Si nos enfoca riba e tres pilarnan cu nos a menciona den nos liña di presentacion, e parti saneacion, si bo wak hoofdlijnen akkoord, esaki a indica cu esaki eigenlijk mester tabata cla. pa kabamentu di aña pasá. Nos tin un retraso awor aki te medio di aña aki, 30 di yüni, i nos ta mira ku awor ki partidonan ta den kulminashon pa yega na un palabrashon riba e punto aki spesífikamente. Dus kon ta bai atendé e debenan akumulá, kon ta bai sana esakinan, kon ta bai restrukturá. Esei ta un komponente. E otro komponente e parti di e presupuesto di kuido ku ta kubri e gastunan di kuido ku ta wòrdu dená. Den esaki e rapòrt di KPMG, e tres rapòrtnan ku KPMG a hasi di doelmatigheid, e kostprijstarief i tambe e verschillenanalyse ta sumamente importante, pasobra esaki ta bai trese klaridat. Nos ta spera pa un bia mas kiko ta e gastu di kuido ku CMC tin dunando kuido hospitalario na pashèntnan di SVB i kiko CMC ta haña na presupuesto di kuido. I ta yega e ora e momento pa wak kon ta bai solushoná esaki pasobra manera indiká e landsbijdrage ku tini na e momentonan aki no a wòrdu oumentá ainda. I einan e rapòrt di ku a wòrdu hasi dor di señor Monte ta bini na vigor kaminda Tin retraso riba e medidanan ku mester a wòrdu implementá, manera mi kolega Lombardi Tresilandia ta solamente e parti di tratamentu den eksterior a logra diesnuebe di e 34 mion ku a wòrdu presupuestá. Esei ta un área ku si tur partidonan buta huntu por baha mas gastu ainda pasobra hopi dje kuido por wòrdu duná na CMC. E parti remedi tambe tin ehersisionan ta tumando lugá pa baha gastunan di remedi, e parti di spesialistanan i e parti di laboratorio. Ayera nos ta haci reunion caminda e comision cu ta trahando riba esey tambe a indica cu lo tin cu bay baha e gastonan di laboratorio y lo tin cu bay wak tambe e aanvraaggedrag di dokternan di cas caminda bo ta mira cu Colsou ta 14 bia pa aña compara cu un cuatro cinco bia den otro otro paisnan. Dus pa contesta señor Marcelino su pregunta concretamente sanacion ta culminando e parti di presupuesto di cuido Ta mará na e rapòrt di KMG, pero tambe e medidanan ku tin ku tuma. Esakinan mi ta kere ta bon pa Parlamento pidi un presentashon di SVB i e taskforce di señor Monte kon leu i kita e medidanan kon leu ta pesaki pasobra esaki ta primordial den e presupuesto di kuido. Anto e parti di reforma di e kadena di kuido, implementashon di e sentro médikonan, esei ta un un área kaminda tin ku tuma sierto desishonnan ainda pa por wòrdu pa por wòrdu implementá. Si mi por a añadí, djis pa aklará, e rapòrt di Task Force ku nos a indiká anteriormente ku lo tin ku yega na un besparing entre 70 ku 90 mion, ya einan bo ta mira kaba ke ta kubri e gastunan operashonal adishonal ku tin den e hospital nobo. Tin ku bisa e parti di lab ku e parti di geneesmiddelen ta besparingan riba tereno nashonal. E no ta papiando di besparinganan den CMC, sino besparinganan riba kompra di remedi pa henter Kòrsou. I riba lab verrichtingennan no solamente pa CMC pero pa henter Kòrsou. Esei ta bisando esaki mi ke bisa ku no ta tur kos ta den man di gerencia di CMC. E scope pa por logra esakinan ta pafó di gerencia di CMC. Sigur nos ta duna kontribushon pero esaki ta hopi importante pa Parlamento sostené e partinan aki. Anto manera meneer Martina a bisa pa pidi presentashonnan pa wak kon otro instanshanan ku ta responsabel pa e partinan aki ta tumando e medidanan nesesario Pa nos por yega asina leu. Yes, señor Mercelina tin un interruptie mas. Señor Mercelina. Danki madam. Sigur awor nos por hiba e conversacion un tiki mas concreto pasobra di mes bo ta comprende esaki anto awor aki ta bisando tambe cu pa nos por logra di haci cu nos hospital Corsou por cargue Tin mas faktornan ku no ta solamente CMC ta hiba entre nan pa tur e lokualnan ku ta pasa pa e rapòrt di task force, rapòrtnan di KPMG etc. Ku ta hasié mas konkreto ku nos ku nos por yuda tambe sigur riba transparensia i klaridat riba e kuadro aki. Den esei mi ta kere parti di frakshon di Partido Nashonal nos ta bai hasi un petishon riba esaki pasobra atrobe riba e tratamentu di presupuesto ku nos ta bin ku nos ta bin kontra e aña aki no ta bai ta unu sigur ku ta fásil pero e e situashon di CMC i pa ku nos kuido nashonal ta importante pero ku esaki si mi kier a bisa mi ta komprondé i mi ta gradisí tambe e kontestanan mas direkto di di CMC. Danki señor Mercelina. Mi ta pasa palabra bek pa señor Martina. Si, siguiente pregunta, ku e presupuesto di CMC a sali entre 80 pa 90 mion mas tantu, di kual 70,